Engkaki maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabarakkae untuk pakengka siddi acara, iyanaritu peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro merajae sitongenna iyako melo'i bicara ise'na sempajang. Yang pertama. Yang kedua, peristiwa-peristiwa iya engkae narampe Nabitta ri lalenna suruga sibawa naraka, sibawa tanra-tanranna tau weddingnge ipatama suruga sibawa weddingnge tama naraka. Kemudian yang ketiga, golonganna umma'na Nabitta yang mendapatkan siksaan dan yang tidak mendapatkan siksaan. Makanya, wa min ayatihi itu memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Nasaba degaga tau lino napancaji Puang Allah Ta'ala mappammulai punna jajinna Nabi Adam, lettu manusia terakhir, depa gaga tau pura ipajokka ri lalenna naraka sibawa lalenna suruga, kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'to gaga tau lino pura ipenre mangolo langsung okko Puang Allah Ta'ala sampai ke alam istawa. Untuk sipabbicara langsung sibawa Puangnge kecuali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya Nabi Sulaiman, Nabi Musa, Nabi Isa, nennia nabi-nabi laingnge sipabbicarami sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyako Nabi Musa, wa kallamallahu taklima, sipabbicara langsungmi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi iya Nabitta siruntuk langsungmi sibawa Puang Allah Ta'ala. Itu sisala. Narimakkuannanaro, engka aga-aga parellu yala aggurungeng maraja, utamanya ri lalenna peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iya ko to mabbicara Mi'raj atau makkeda sempajang, tennia to tu peristiwana Mi'rajae na mappammula yasengnge sempajang. Nasaba sininna nabi napancaji Puang Allah Ta'ala engka maneng sempajanna. Donna Nabi Ibrahim sempajang, donna Nabi Isa sempajang, donna Nabi Sulaiman sempajang. Bahkan, "Rabbana liyuqimus shalah faj'al af'idatan minan nas." Itu donna Nabi Ibrahim. Engka memang sempajang nabicara. Nabi Isa, engkaka napakengka Puang Allah Ta'ala, nasuro mattumani lao ri indokku, padecengi indokku, naengkaka nasuro massempajang, nasuro mappasusekka, berarti Nabi Isa massempajang memang. Jaji iyaro sempajangnge tania pakkasiwiang baru, tania Nabitta maneng engka sempajang. Iyanna mua sempajangnge ijamai idi ri lalenna iya essoewe, mannennungengngi ipigau itu adalah salat yang diterima oleh Rasulullah dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi, iyako Nabi engka mo sempajanna sebelumna. Iyanatu ampai sapaka tau panrita. Sapaka nassamaturusi. Makkeda iyaro Nabi engka memetto sempajanna. Maga modele'na, wallahu a'lam. Engka makkeda dua rakaat ri wettu ele, dua rakaat ri wettu mangaribi, ko haddese'na Aisyah. Tapi engka tau makkeda, "Hei, de, iyako Nabi Isa massempajang, tettongngi bawang mangolo, nabbicara nasiolong Puang Allah Ta'ala, iyanatu ampai Nasarani, bettuanna Karistengnge ko massempajang naseng alena ko maggereja makkelong." Nasaba makku memang tau risuroi. Nabitta maneng tu nappa tellung rupa. Engka kedo, engka paringerrang, engka baca. Na de'tona gaga cau rejjing iya gaga tellue, pa de nulle pasukku maneng. Maega tau jago mabbaca tapi dena jago maringerrang. Maega tau makanja bacana, iya ku yangkalingai lagu maka kanja, isuroi mancaji imang. Manyameng yangkalinga batena mangaji, manyameng yangkalinga batena marimang, tapi dessa kada maka paringerranna de dessa. Nasaba iya paringerrangnge urusanna tau maringerrang sibawa Puangnge. Na iya sempajangnge tellu siangkappa, nalampakangngi lilla nasaba lapalang, nattokangngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyanatu ampai sempajangnge yasengnge ibadah khusus. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sitongeng-tongenna sempajakku, pakkasiwiang. Nah, kan inna sholati wa nusuki, sempajang sibawa pakkasiwiang. Jadi yasengnge sempajang khusus si nusuk, tapi dia khusus. Iyanatu ampai de nawedding cara ku sempajang. De nawedding ipigau makkeda magi-magi caraku jamai, de nacocok, nasaba dia ibadah khusus. Napisahkan memang tu Puang Allah Ta'ala, de napatamai nusuk, makkeda memang tu inna sholati, sempajang. Engka memang to asenna, tapi iya ku ipabbasara yasengnge sempajang, hakikatna sitongenna maknana makkeda tedong. Jaji itu sempajangnge paddoangeng. Iyanatu ampai sininna ise'na sempajangnge, paddoangemmi. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, napaddoangeng tu. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Paddoangeng maneng. Kan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Paddoangeng to. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Paddoangeng to. Allahumma ba'id baini. Paddoangeng. Allahu akbar kabira. Paddoangeng. Bahkan Allahu akbar do. Fatihah maladde memanni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujie engka manengngi pangollo ku Puang mappunnai sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnai esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi Puang sompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang onroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajellokengnga ku laleng malempu naiya masagena. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengngi pappedalle. Lalenna tau mualengngi asalamakeng, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau bacci. Paddoangeng. Jaji iyaro sempajangnge ise'na paddoangeng. Bahkan natambai tau panrita, engka haddese'na Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna ri wettu sujudna, ai millau dokko lao ri Puang Allah Ta'ala. Engkana tau tambai itu, yako sujud paccappureng ri lalenna sempajangnge biasa mettetta, pamagi natambai doang. Tennia iyaro bawang subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, nabaca ro, natambaiwi. Pa iyatu ku Imam Tasyafi'i, subhana rabbiyal a'la, ketellu. Engka tambai wa bihamdihi, apa iya ko ki hadese makkedani subhana rabbiyal a'la, dega wa bihamdihi. Makana Muhammadiyah e, dega tambai tu wa bihamdihi. Tapi engka haddese'na Nabitta wettunna turu sabbihisma, makkeda Nabitta, patamai ko sujudmu, iyanatu nale wa bihamdihi. Makkiro, Allahu Akbar kabira, dega ko aya'e, apa-apa doangenni, pulokko mi sahabat. Jadi, makkuitu sitongenna, tapi nengka tau tambaini. Engkana tau panrita, maka ega modele, maega rupanna. Tau panrita passyariah, bicara tentang doangnge. Sibaga rakangnge, sibaga bacana sempajang, tau panrita pattasawuf, bicara tentang masalah kekhusyukan dalam sholat. De tosi atu nabicara passyariah, paringerrangi. Pattasawuf ini, Pak, akhlak ini, ulama akhlak ini bicara paringerrangi. Iyanatu namaega ladde modele naola tau panrita. Engkana makkeda alifu, tettong, daleng, tudang, mim, sujud, ha, roko, iya mana bettuanna. Degaga pulukku nabitta iyatu makkeda alifu, tettong, degaga. Apalagi ko makkeda Nuru Muhammad massempajang Allah Ta'ala mappassempajang, nyawaku pangolo ri Baitul Ma'mur, watakkaleku pangolo ri Baitullah, pende ada sepuluh sisuju masuk perlu Puang Allah Ta'ala. doai degaga. De manna pole ko Nabitta tu magi pe nabacai, nakkibbuami tau panritae cara supaya pekkui carana nawedding nakonsentrasikan paringerranna, nawedding mallise paringerrang sempajanna. Iya ko cocok i batena makanja di paringerranna, iyaro napake, de masalah ro. Tapi iya ko idi pake na de natuju, salah itu. Itu lain ni. Itu engka makkiro. Jadi laleng iro nakkibuarengngi, iya ko de na to sicocok aja dipake. Tapi aja na gangka makkasolang okko hukum syariat e, sisalai. Jaji maega tu, engka tu pahangi makkeda, iya ko limai pakatabbere, pasiruntui pajjallo sibawa indo limai, apa lapalang Allahu, alifu, lamang pertama, lamang madua, hurufu ha. Jadi Allahu, ina tu nakka napasilempu do cilinna. Nakka napasiruntu ya he. Iya ko pattasompu ini mani itu. Bettuanna magi nasaba iya namuiya kari jarinna limanna he. Engka garisi'na limae maderri nasappa te makkeda wedding mujama musogi he. De aneng ero nanu. Bettuanna iya makkeda he, 12 ya siwali 21. 12 tambah 21 berarti 99. Iya matutu senna Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran, 99 asma Allah, nappalang-palang Allahu ko pala limai. Watakkale Muhammad, ulue mim, aroe ha, pinggul e mim, ajene dal, okina Muhammad, iyanatu nakkeda Nuru Muhammad tetto massempajang, iya matutu napake. Bettuanna carani napake, pekku carana wedding makanja maringerrang. Napangulu. Tapi iya ku iya makkeda salah, de wakkeda salah iro. Salama makanja i paringerratta ko tapake, silakan. Iya mi ko de na memang tuju aja tapake iyaro. Apa dua rupa je tu tau massempajang. Engka tau massempajang, alena memang tona penre lao siruntu Puang Allah Ta'ala. Bettuanna alena napenre, tania watakkalena. Alena nitai batenna menre siolo Puang Allah Ta'ala. Engka pake. Engka to tau de naenre, yakinni makkeda engkai Puangnge mitaka. Kega napake. Iya ku iyaro menre iya lai ase, iyaratu make tasolli. Allahu Akbar. Magi nampai malala menre. Oh, ita pakono laleng. Jadi, kepake, de na salah, yang penting makanjang itu dari pasilampu yo kono, silakan. Bettuanna iyana ro seddi, taseddi makanja. Napake, engka to ai, na alena pokokna makkedani, padani lao nakungka kamera makkeda naita Puangnge massempajang, ina tolina nayakini makkeda engkai Puangnge mitaka, nasaba engka hadis makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangi Puangmu, fa in lam takun tarahu, ri lalenna kasiwiammu, yaki ko makkeda muitai. Iya ko de mulle, yaki bano makkeda engkai mitaka. Selesai, betul kan? Yaki ko makkeda engkai Puang Allah Ta'ala mitaka. Tuli si roko-rokona lammakeng alena pada ko engka Puangnge mitai. Jaji mato. De to sianenre iyaro. Kega meta pake di mani bawang, keke tatta. Ento? Jadi makkuami tu sitongenna ko to panrita. Kemudian, iyaro sitongenna ibadae, iya ko melo ikaji, de memang toje gaga pakkasiwiang ijempu langsung, sangadinna sempajang. Iya sahadae nahalali manessa makkeda hakiki, iya bettuanna iya palalongeng. Jibril moyo ri palaloi. Puasae, sakkae, hajji, iya palalongeng maneng. Iya sempajangnge, de iya palalongeng, magi nasaba paringerrang. De na cocok iya palalongeng. Paringerrang. Iya namo bacana cocok ni. Iya natona tu ampai idi, parellu ilati, iya riasengnge paringerrang. Pak, iya ko maccani mabbaca, ilati si paringerrangnge, Pak, de nulle makanja manengnge. Iya ko iya rokoe sujud engka maneng carana. Tapi iyaro maringerrangngi wae marejing-rejing. Apa magi? Ilati, Pak, terbiasa pi. Iyanatu engka tau panrita makkeda yasengnge khusyuk, de nakko katabbere'e ripammulai, okko mopi jenne. Jadi iyana to majjenne'na, okko memang toni tu start yasengnge paringerrang. Iya sempajangnge startna katabbere, pattutu'na bere salam, tapi paringerrangnge de' nakotu, okkoi jenne'e na start. Jadi iyana to purana majjenne, aja na to mabbicara. Iyako to panrita, to panrita akhlak. De'na nawedding to mabbicara-bicara lino, namakega to purani majjenne wena tellu cappu mopa tellu bata pelona. Itu, itu nana. Iya aja na iya lalo guru ta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan kuitanna ko pura majjenne na to mabbicara melo itanai makroni. Bettuanna aja na mutareka pura majjenne. De'na ne mabbicara, apa magi nakonsentrasi kami mentoni ro paringerranna untuk pekku carana maddalari marenni siolo Puang Allah Ta'ala. Jadi na koro setara no sempajanna padangmi paringerrangnge. Jadi yasengnge khusyuk de'na ko katabbere pammulai, okko miti jenne. Makkiro. Jadi, wedding mo ro tacoba-coba to. Maderri ini, okko mopa sempajang ini nulle patuju. Apalagi komi pammula yolo, pai. Rajin-rajin. Jadi, okko itu ampai makkeda iya ko to majjenne, na ipakanjaki memang. Ipakanjaki memang ni paringerrang ko to majjenne, pakanjaki memang ko to pura majjenne tu ampai makkeda battau. Kanja. Ini maderri pura pipa. Itu je na, anu, betul. Matanre nur, masih lalang di bawah. Manggai nasaba mattajeng wettu. Iyanatu ampai, iyatu pabba yoloi ijanci tama suruga, na imangnge. Gitu? Aja mo tetap sibuk ini imamnya. Pabbangnge tu yoloi ijanci tama suruga. Apa-apa tu tau lai janci pake kalimat fadakhalal jannah. Yang pertama, man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah. Yang kedua, nigi-nigi baca Allahumma ajirni minan nar, kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh, fadakhalal jannah. Yang ketiga, muazzin, itu fadakhalal jannah. Tapi makkeda haddese'e fadakhalal jannah, maka akan dimasukkan, de'na langsung. Itu diproses. Ya, ko pikir usaha tadi, dia gelir dulu. Gitu. Ya, Pak, kalau tu bicarana agama, fadakhalal jannah, udkhulul jannah, ahlul jannah. Dia biasa untuk masuk ke pesantren, dia bisa pasti mangaji mana gurutta Kiai Khalid, nappa nabagi aku ternyata beda. Iya ko makkeda ahlul jannah, penduduk surga. Jadi pada saya tu langsung tamat. Iya tu tadi pada saya nak kena ahlul jannah, betul nggak bisa memang kalau surga. Hukum di dijamin. Yang kedua, udkhulul jannah, makanya udkhulul jannah ibantu tahu surga. Pada ko kapas makanya ibalusu, tidak ada nilai tentu. Bettuanna ipalurusu mani, bettuanna ipatama mani, ya ko makkeda de ipatama, bettuanna de'na gana to malamu, le bantu mani, ya tu tolong masyarakat. Ya ko makkeda fadakhalal jannah, iparessa jolo. Lai bagi, tak bagi tellu ya. Iyanatu ampai man akhiru kalami la ilaha illallah, makkedami fadakhalal jannah, de'na kata ahlul jannah. De, sisala tu. Jadi iyanaro pabbangnge, lai jamin makkedami fadakhalal jannah. Jadi na langsung tama pabbangnge, tetapi yolo tosi janci na imangnge. Utanai waktu Profesor Doktor Quraisy biasa di Pandang, waktu na mengadakan kuliah umum ko program doktor na UIN mengadakan, Pak Prof, kenapa dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah itu justru muazzin yang lebih dulu dijanjikan? Mana tanya imamnya? Na imangnge tu pimpin sempajang, makkeda tau de, sisala memang. Iya imangnge tau engka manang pimpin. Iya pabbangnge de namolli tau. Itu sisalana. Ya, makkiro. Kemudian yang kedua, naseng gurutta Profesor Doktor Quraisy Shihab, makkeda iya tu pabbangnge tau malelang, apa de pernah tama wettu nengka. Iya imangnge pura dipatenna dengan butuh ya. Itu betul kan? Iya, ko niro na itimbang, makkeda iya engka tau. Alena memang toang, kenapa tamu wettu, betul kan? Dia kan terlambat tu. Iya, imangnge tu maderri mua tu, tika mate nengka. Itu jadi alena memang toang yo. Itu. Tapi iya ni ka masigi tai di maderri ci, ini tugas. Alena to mana, alena to kama, alena to imang. Itu kan, na, de na, iya, Pak Bang ini, makanya biasa tu Pak Bang ini talima. Lima Pak Bang, masih selle-selle, makanya tu ku mega-ega, panitia yang tak untuk muazzin. Kegi-kegi, yang penting tugasna 30 tahun najama matteru, insya Allah kebarakanna tu. Ipegegemi Pak Bang, imanni makkuto, makanya ku mega-ega. Dena ciddimi, iyami tu imam pokok. Ya, mesti engka pasiddi. Ketua sitongenna makkeda biasa imam kelurahan. Apa iya je tu imam? Iya ko pammulanna khalifah. Iya khalifah, iya to imam. Bettuanna iya presiden, iya to imam. Iya to Abu Bakar tu imam. Jaji pacciddi masigi, engkana dua. Umar ciddi tu ciddi mopa masigi ro, Masjid Nabawi. Iyanaro, tuli nonroi ro sahabat e massempajang, tuli iyaro alena presiden, alena to imam. Nasina de nawedding nasoro ustaz e maju makkadangi ini le yolo. De, iko punggawa ko tu. Kamakiro, iyana tu ampai itu nawedding tu ustaz e pakai mata sapi makkeda. Iya nengka tau, de suro namaju mancaji imam, de nawedding mancaji imam itu tau. Bettuanna mungka ustaz naseng ini matanre pacaran diri si persilahkan atau palena lupa la yolo, makanya mata sapi kata di rewa. Namo matanre pacaran, tadi disuruh, na de nawedding ni matau boleh gaga isinna untuk te kampung. Kecuali persilahkan makkeda tali yolo pipi, ya, de rugi masalah. Tapi ya boleh mataru-taru la yolo de suroi, gettani de marewa. Makkitu. Jadi, okuni tu aturanna agama e kemudian melebar. Ina tu ampai mega imam. Biasa ni tali imam, apa engka na imam pegawai, tanya imam bagi na jangan ini nak dua imam. Apa de gaga sisoro-soro tadi kami maju. Tapi menurutmu sempajang lo, si sempajang asara. Mega pun maju. Pak dua di modalan, Allahu Akbar, Assalamualaikum. Gampang-gampang mau modalan. Iya, ko manggali bisa, tapi ada pununa. Coba mega mau ina rupana nanya tong ilodo, dena si, mana te kutu kampung, dia pakai ni. Alhamdulillah Rabbil Alamin hamdan syakirin. Maka nassa mangani temon ye mani makopai dulu kamu. Angke mamakal ni hanya. Mas. Oh. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Amin. Fatihah. Amin. Oh, amin. Iya. Padahal sebenarnya menurut kajian para ulama dari Ahlus Sunnah wal Jamaah itu, maka iya itu imam ini makanya dalam sadani. Maka iya mau diringkan, iya kau dia yang teringat dia bisa makan amin. Kami ini kok kali berani dia merasa tadi itu. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat. Leppani, Cappani pamanessa, mana dia? Ini lawan. Pammulanna, Allahumma. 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 Oh, Namatarung otakna. 40 essona. Jadi itu mengajarkan dengan sendirinya kepada anak. Engka to tau ko tu kasi denre lo mabbere jama pammasei. Tapi dia mah kami nggak tahu ni lo, Pak, dia nulle matai mata mata. Kuali lo dengan anak apa. Tapi kemarin pakai motor kita makai dia masalah. Cuma iya pun nanti tadi lo, kadang-kadang kita mati mau terlibat. Maderri to iyaro lameng umurna cukup, nappai madodong-dodong saya. Iya umur aku ina. Nak sahabat hasil itu mati dolo. Makanya Abu Bakar ini yang tadi. Makanya sahabatnya itu, makanya dia juga. Tadi, jadi makanya itu makin motor nih, biasa tadi mana ini? Nappa mabbere Abu Bakar, mana madodong, nasaba de' namataro Puang Allah Ta'ala. Namala na kuminakenna to. Atau mana nasi siap tu, tu tega puji-puji. Bukan ada ini. Iya, nanti makan lagi ini. Iya, ko ina ko, iko Abu Bakar, angkat aja di sana. Ini rumah orang ini. Ya, khairul umuri awsatuha. Iya, nanti. Iya, lo kan memang dengan kalimat yang sederhana, atau pakai ini dengan suara lembut, ini jadi juga. Adapun ayat di dalam Al-Quran itu yang melarang mengeraskan suara. Jadi, ada. Itu berkaitan dengan si sambung itu, ya. Jadi, pokok bola tangga di zaman di sekolah kaitan masuk majamper ini, makanya ada. Iya, Bapak pulang ini napassu sendiri. Maka di sana. Tau menurut suruh man, napati. Dia nama ladda. Sitongenna iya tumbangi ko menre mata toko kulimbara, iya langsung belum pernah nikah. Itu yang azan langsung, itu bapak pulang, belum punya di Usman. Ya, ketika lebih panjang sholatnya dibanding kepalanya. Makanya itu kok muncul Pak Tobat. Ya, kopi dengan itu maka Tobat itu gitu. Ya, untuk angkat tobat ini sama kopa, mappamulai aku lah tu bawa bahas. Padahal dia kata duta kata turun dia berapa aja. Ya. Bahkan Imam Syafi'i maka pikirna, ya nang kepaka topa malambela, tobat ternyata begitu manusia. Nasaba alena salah, napandimu di betulna, anu de sunnah. Itu bahaya. Jadi itu apa yang maka kaya maka tobat, maka tobat yang kita Cina, itu mana paling lama, kalau tobat kita paling mana? Oh iya, kok kepaka tobat paling mana? Itu betul mana Cina apa lagi? Makanya itu bisa ada Nabi tadi dia kena suruh sadar Nabi kita maka tobat itu makan maka sadar. Teman-teman, Pak, sininna Nabi, na, iya, manci bangun, Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, ada nama, 24. Kan 25 Nabi dan Rasul si Nabi ta. Nabi ta niaka mancaji imam. Iyanaro makmum atau iya ku imam takapa na tau mate mana mancaji makmum bellang mate. Iyanaro meloni pameraya Nabi ta, ipajukkan iro Nabi ta, itenre, bukan iya tu perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari masjid ke masjid. Pasang, ya, ko engka melo mujokkai, usahakan ibadah, ibadah. Sempajang pajokkako, sempajang ko lettuko. Sempajang melo jokka yaseng sempajang sunat musafir. Ya, ko to lettu sempajang sunat syukur. Usahakangngi natejang melo. Meloki lo mappasa, usahakangngi massempajang sunna hajjaki. Nappa lo pasae. Lettuki pasae, aja mude to massempajang koro. Tapi niatkan sebagai al-jihadu fi sabilillah. Sempajang pi jokka. Makanya dari masjid ke masjid. Loki kampung ya, jadi yang ketemu kampung, ketemu pabbere jama, tolong jumpa anda aja nih. Di Pak, mega tau makkoro, Pak. Lo iya makkoro, Pak, mega jama ladde. 3 kilo nalalang lo Masjidil Haram. Pak, mabeda hotelnya. Kisanna ke walo kampung, 30 menit ke dia pole masigi, dia masigi. Udah dia kampung. Weh, lo umur apa soli na waja lo kok nasabah. Beda pa ya lalang lo masjid. Masjidil Haram massempajang. Pole hotel e, maka nila naseng. Mallalo, tangesso maka bella, depa baja subuh nalo. Sisa nalo kampung Imam Mahdi ro, massempajang ini. Ikko je naseng e. Naiya ko laowi te Makkah, laowi umrah, tau laowi haji, tellui pangolo naseng to pale tau tasawuf. Nomoro siddi, pangoloi sininna pakkasiwiammu purae mujama ko kampommu, muillauwi ri Puang Allah Ta'ala namasei maneng. Jaji pangolo iyaro. Iyatu ko to lettu ri Makkah, iyanatu pangolo. Makkeda, "Puang, sininna ibadahku purae ujama tamasei, tapabbarakka." Tatarimai. Iyanaro tiro. Kemudian yang kedua, illauwi aga kekuranganmu. Puang, aga kekuranganku, depa wissengngi dosaku, dosa pa utobaka, tapi tangnga, iyanatu natatoba siceng sessa. Jadi tangnga makkeda iya kekuranganmu, ko ditillo tobaka. Makkuani tu. Jadi, ko tollo, kemudian yang ketiga, engka to to panrita tambai makkeda, assempajang kada muciceng, kada sempajang loro muciddi, kada sempajang assaramu, sempajang mangaribimu, sempajang issamu, sempajang subuhmu. Double, tapi qada, nasaba engka sempajang wettummu malolo, engka de mujamai. Wettummu kallolo, na ballega, na depa massempajang, matoa nappa massempajang, qada ni. Apa 100 sebbu tu nilainna sempajang okko tu dibanding di luar kota Makkah. Jadi pada na setaung tu natuju, lebbi tu 100 taung jadi qada ni koro. Millau ri Puang Allah Ta'ala natutuki, iyaro de na pura de na mungngerangi, musalaiye. Iya namo mingngerangi to laingi ha. Iya de mungngerangi launi natutuki Puang Allah Ta'ala dengan sholat qadanya di situ. Iko sempajang loro siddi wettu de tona iya manenna siddi wettu. Engka to panrita palaba iyaro nasaba menutupi kekurangan, aja to sidattungkai. Nasaba aja maneng pi massempajang lao sika umrah matu lao tutuki. Dena cocok. Itu makanya kita mappahami. Iya tu napangolo to panrita, makanya kada iya ko tu lao di Makkah, lao di te umrah. De to tu narempa lao. Dalam 1 tahun itu le mappangolo. Enggak? Iya, makanya sitonganna. Iya, Pak, mega tau malo lisu lao umrah, nala ni kebanggaan. Nonton mega tau itiku makkokkoe. Mega na di lagi duina, Pak. Syariat balik bola aku. Berarti ka di akhirat, magi lo kita-kita lesse-lesse lo ko tolu baru baru. Nangka tu 50 taung di tuli mappromosi kasi, manassa de nangka napalesse jama. Ayo tu lesse, nasa masempo, ada maki tu masempo. Iya nangka ada masempo, tetap tu masalah. Kan makko tu liha, bandingke na masempo, iya ko de na makalle, tu lagi maloloi. Iya, iya, makko tu liha. Nasaba engka tetta, iya tu makkeda promo, promo, ina bicara promosi. No. Jadi makkitu sitongenna. Jadi parellu ni, de toro makkeda maja, tapi parellu assipolei. No. Padamu iya matu pemilihangnge. Apa iya baccarama nang kau tau barakka mamasi tappengkellala matanna. Iya tu naji ruatanna. Iyaro nala istilah pappolitik, napatama istilah agama. Maderri ko makkedani te, ko mato makkedana barakka naseng kadoa anggotana yani. Padahal anu bicara lokko Puang Allah Ta'ala, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, de nawedding yala, iya belo-beloi ada-ada matanre. Lafzul jalalah de nawedding belo-beloi. Iyanatu ampai makkeda desa nawedding sitongenna ko melo yala hakikinna, nakkeda tau panrita pattasawuf e. Iyanna mokko niatnya sebagai doa, de naki masalah. Tapi iya ko nangka ni saliweng meni nabicara te, nasolangi te, napateddengi hakikinna. Itu bahaya to. Jadi, okko itu maderri ladde tu tau panrita natoro iyaro. Natoro. Jadi, parellu dia tu ya aja mata sisala-sala. Ciddi itu pertanyaan nomor siddi, ini nomor dua. Ya, itu. Oh. Temmenre nomoro siddi ko tennaya tatoddo napadecengi dalangnge tu pada-pada mulai. Kota tanai. Dia nak kada punggawaku menre pole laleng jam salu itu no. Dia cocok. Turun-turun sama kajaki. Ini mabbali bola kita si salah-salah. Apalagi percaya orang. Engka kamana bagian teh matu susu si DHT lipa nappa ipake lo malleppa majai. Enggak. Bahaya. Jadi, usahakan ya, engka ko engka gaga nassobokan tau e, pamase itu ko anu ya, dere na dilu itu passobo nasebe. Mega toje bicara naseng daripada masola bang ustaz ko de ditarima, iya, de ditarima masola bang, ditarima masola lagi. Kemana mau balik bicara? Pak mangke kata ya, Pak, tapi de toje tu nama dosa, tapi sobo isi mata masuk, de to ka dosanya. Na de nakkeda ga memang dosa, makkedanya rasi wal muntasibina, tau massobo isi mata sobo berapa tama neraka. Ya, dosa. Iya. Iya, nama dosa, nama kedanya ni tama neraka, na ceccelanda Puang Allah Ta'ala, apa alena malengi dalle, alena patuki, alena passalamaki, ettata na bimbing, ettata na hidayah, ettata na lem. Oh iya, alena maneng tu patuji wija-wijatta, keluargata, nappase'na pagaratis maneng. Nalengi sisenna 200.000 rupiah, 200.000 golla siliter, nalengi tena tollesse. Niga temmacai? Idi nabawa, Pak, yako kanureta tala, idi passikolai, idi patammai, idi jamingi anrena, idi bangungengi bola, idi pabbaine to pallakkaini, nappa idi monrongi, idi to patamai rumah sakit ko malase. Jadi podaka de yako ke bali bola bawa ko di 20.000 aja lalu tarima ya. Wih, natarima. Makkedana, makanya de mappe luruna makkubali Puang Allah Ta'ala. Iya malekko dalle, iya malekko anu rotte, ko maneng ke mujama, anu cedde, na de tu dalle ko make, de ko murennonna. Makkito mui macam Puang Allah Ta'ala. Jadi ko kamale kita pernah bane te de kurang di waktu, ya kita ora de kage. Ega, ega. Itu bahaya. Apa iya ko anu haram na, oi, kullu lahmin nabata min haramin, fannaru aula bih. Sininna anu haram ko tanu ko takkale pi neraka pabissai. Nigi-nigi manre anu haram, la tuqbalu salata wa du'a 40 yauman mania, 40 sona 40 ni, na de ditarima doanna lolo sempajang. Nalengngi DHT, nappai pading pasilu susu, sibagolla kassi, nappai buka ko arerengngi Muhammad. Dialai lipa'na dipake lao mattarawe, nakkeda, "Allahu Akbar," makkeda nakadde utarima itu aga tu nalipa'ani. Deje gaga. Mappuasa ni bukani naseng ale, deje gaga. Masolang maneng, na 40 essona de ditarima. 40 wenninna naliwa tu lepperengngi, 30 essona puasa. Na 40 essona de ditarima isolangi die. Tello galungnge, lainna tello idi lakkaitta, naparema lao bolae, nappa lai maulu, nappa ibuka, deje gaga, masolang maneng. Itu bahayana, paling itu, itu to makkeda, daripada de niala masolang bawang. Ini kan teman tu. Jadi biasa napajokka akkalenna napatanding agamana. Iyolo agamae napakkalengnge. De nawedding akkalengnge agamae. Mega to naseng masolang bawang, tello iti naitte. Naseng daripada asu manre lebbi aninna je. Makanya betul kali-kali. Nah. Tapi de nissengngi makkeda sininna anu de nahallala, maka solang. Naseng taddenna mi cocok ku taddenna, tapi tania ku punna ini. Ega makkiro. Ega paham jadi. Pak mega tau de napahangi tentang masalah ini. Jadi aja tale kono de namanessa. Iya lalo tau panrita makkeda anu hallala e lagi ko de nabbarakka aja mulai. Iya lalo gurutta ke masang sudata. Lao mi melle lagi kalolo, la istilah lagi kalora. Ada istilah itu. Lagi kalolo. Lao melle ko pasar lagi kalolo, nakkutana, niga taneng. Dia nak saya naseng niga taneng. Naseng iya, naseng itu kota, naseng pada kupati, naseng itu kalolo nalo. De to kena, de kalau darah nanti nasa de to, nasa ni tapi bawang, ko nasa ni aga mupake. Nasa rimpa, ke rumah rimpa. Jadi lo nakkutana, nasa nakajunna bali dara kuala, de nalliwi, nataro ko tiga mili 20 sabbu nataro, napa makkedai pemangnge aja nanunna te mupake ucarepa e nu. Napa mate? Iya, iya, botol pesae melli bale dan kata makkutana la kontak jalan iki dicuru kontak de nakajang. Tania urusakku iya. Iko matoa tu madosa, tapi umur tadi. Tapi marajin itu ya, Cun. Lo lagi mabbaca doa mabbukunanna. Yo, pui lo mabbaca doa, iya, itu mati, itu mati, yo, pole na de. Mabbukunanna. De na lo mabbaca, ko de na bukunanna. Taneka magi pakina tu mabbukunanna. Nanre nulirang, ite nasanaga na ko de na pasu isakka na de na mabbaca. Yang dikhawatirkan. Makanya dia sama tiga, foto panrita. Ya, ko bahasa nada, ya, isi galunduma. Itu, matika, matika tau, tapi angka memang tu tingkatanna tau ke orang khusus itu. Tapi ya, guru tu siratu wenni na dero na mate, desa memang. Nappa makkeda, iya ko meko daki uju, ko esso Kamisi mongka. Iya ko memang lettu millau doang, nasu Juma maka Pak, de udati malam Idul Adha. Sebelum tama Juma, nala taro-taro na malam. Siratu pi wenni na desa memang. Dio paccing nappa nabukku alena pawalung, nala pawalunna nangkanguluiwi nappa titti manglowattang. Liwu corona, korang nakkatenni dalam kaleppo. Ini tu kan kebetulan tau makanja ni nasaba najagai memang alena. Tapi engka malah marajing ya curi, Pak. Pala na marajing, marajing. Matika itu tau. Okko lagi warungnge de naleppa manre. Jadi tu leppa warungnge manre, alena jadi tu leppa warungnge. Napa metto? Iya, kongkal tau leppang ko warungnge na deje tu namakanja ladde. Anu makerro tu yanre. Ka magi na dua jamu, na sedena, iya tu to leppang ko warungnge engka kamma tau kasiasi, kasi lalo na macinna manre, madosa tu de moni. Aku Muhammad, ya bagaimana itu? Yuldi mana kita? Pacappu duie. Jadi okkoni tu ampai tau panrita engka agama aja. Itu adab-adabnya. Makanya ulama akhlak itu luar biasa, Pak. De na wedding leppa tengok ko WC na masigi, de na yo ko di hai sambarang. Iya, kalau itu pada ko masigi, tengok ko masigi, itu bicara tengok ko. Iya, guru tadi latihan, latihan. Iya, Imam Syafi'i makruh nih. Iya, ko tasawuf haram hukumnya. Makanya Imam Syafi'i memberikan solusi, ya, ko leppa ko WC na masigi, ini usahakan general ko napa manre. Karena wudhu itu ibadah, buang air kecil itu perbuatan makruh. Pameka tau, Pak, nadapi masigi, leppa teme, leppa tong, teme napa manre. Ya, makanya berwudhu supaya engkau melakukan ibadah, tidak melakukan hal yang makruh. Maka ya, maka gaga ini jam pagi. Termasuk itu majjenne di dalam WC, wah, maega, iyana pura dio, ko kamar mandi na kata rose'na, majjenne ko dalam, de na salah, assa sa, makerromi. Cuma dianjurkan untuk tidak melafazkan basmalah dengan niat wudu, cukup dalam hati. Berwudu dalam keadaan telanjang, itu juga tidak boleh. To pura cemme, na depa na to pura mabbaju-baju, nappa to majjenne, itu makruh hukumnya. Makanya tutup dulu, lai mabbaju-baju, mahanduki jolo, nappa majjenne, yang lebih baik. Jadi engka aga-aga tingkatan-tingkatan, tapi naperhatikan mana to panrita makkiro, ya, iya, nggak biasa. Tongan, pangka pamaladda na idi, iyana tu ampai makkeda pattasoku, iya ko purani mupake mabbelle jenne, muaja mupake massempajang. Iyana tu napake dasar. Pura massempajang manari, mundur tu sipa bicara-cara mabbelle, ai, bajai. Kalau majjenne, memang pak macarepa itu. Jadi, ukkuni tu ampai engka tingkatan-tingkatan. Iya, Bu, iya, Bu. Tidak apa-apa. Menuju kesempurnaan. Tuli pakkumi matu sempajangnge. Ilaki materru. Ila tu ampai sempajangnge, Pak, Bu, engka sempajang sunnah. Nasaba degaga tau massempajang, penno paling ngerana lettu biasa. Degaga. Neko sempajang tellu to, nomor siji paringerrang, nomor dua baca, nomor tellu kedo. Iya ko makanja i kedo, iya makanja baca, paringerrang si belum tentu. Engka tau makanja paringerrang, na lupa rekang. Apa ini tellu kan? Biasa. Makanja paringerrang, maliweng. Iya, benar itu kurang. Degaga sukku ku tellu. Makanya engka yaseng sempajang sunna, yang dia tunjukkan. Matellu. Jadi jika kiparessa ni sempajang parellu na masalah, ya, lainnya itu sempajang sunna nanti pelekang. Paling gak tuh istilah nasa, ai, pajai masa pajai ku de bisa-bisa na sempajang. Maka dalam bantu belani rum de kamu dulu. Ai, iya tau mangke itu pada rata-rata tau de na sempajang. Melo susah, Pak, magi de na sempajang sibawa di. Iya, ko guru takali sidere makanya istilah, Pak. Biasa tadi maka anu isa sempajang, nasi isa na to makkutana na ketuli dan dia pemusang. Itu pada guru. Isa na to nasa musappa, bisa mana dia bisa dibagi di dalam musappa. Kade istilah di gua maka de gaga maka bantu balagi drum de gaga melolo kan nasa. Ternyata tapi malolo mako balagi drum. Kenapa kok kebala? Kok kata kira? Nasi kita palolongan tu ada rasa kau balani di rumah makanan untuk palolongan itu. Enak maka dari guru tanya, itimbang maka apa itu ditimbang deh. Ya kau kamu jangan tuh kan itimbang. Ya kau dia jangan dikasih guys. Iya, menitimbi, iya, menitu pakai banyak. Engka mau titimbang kau kau jam, maka pada dia jam dia terus. Iya, matu Rasulullah di makarkiji sama jamu dia juga tu di mupangul. Pada ko ke kepala desa tu mempe selesai nak beda laporan. Ya buka masalah laporan masalah, ipa decengi. Ya beda laporan deh. Periksa, lesen itu. Ya ketika nggak mau itu. Makku mati situ kan aja mau bisa pajangi. Ya bukan jama kan yang periksa. Nabitta pamatu manganro-nganro ki olona Puang Allah Ta'ala natarima naitambai. Kena tiasa syafaat, cuma perlu ni pakanja-kanjaki. Betul kan aja tu siapa tak ada jawab sempat ya cinampa, cinampa toma. Wah, ya tu ni kan. Allah. Alhamdulillah. Allah. Apa yang besar, besar. Oh, deh. Namuna tarena doi pita de to rasa sunnamu, de to gampang pura sunna dan Allah. Dega. Pak Bupati lagi kong kemero lo bolata, maderri tu nona bale, tapi ballo-ballo wirinna penne. Atau yang ki elengi beppa kemana perhiasan tadi ini tisu tahun aja tongko nai sapa makanja, manessa tahun ini. Apalagi ko ibadah na Puang Allah Ta'ala itu pangulu. Maga Puang Allah Ta'ala kini mapparessa sampajang pada batena tau mapparessa makkalakko tu kini baliu tu. Maga kira-kira. Itu pakkalakko tu kini baliu tu jana maneng naita. Oh, taisa na di bana, oh, majani, oh, beda di kilometer. Oh, musuhnya. Kenapa ni semana majai? Kadirang bellani manu ni anunna acana baruta ni ulang punna mangolo ni caru panding makkena masola, masola ni karena. Kenapa umana majae, Pak? Memang meni singkong. Itu. Pakkalaro tengka makkuatu. Ih, maga keni Puang Allah Ta'ala makkoro batena paressa sampajang. Ih, de pernah sampajang kasi tu nak belle memang naik mulai mallagai tu mulai de kan. Maga kira-kira. Makanya kita kembali memeriksa diri untuk sholat. Tasakamne rumah tadi makanya sampajang, ih, mabela mupa. Mabela mupa. Iya Nabitta massempajang. Degaga tau natanre. Makkai Aisyah sibawa Bilal, iya ko Nabitta memang massempajang. Iya tu Nabitta betul tudang-tudang nyameng paga. Tu majjama sibawa de nalappessangi limanna ko de naidi gettengi limatta. Nasapu-sapuki Nabitta mamase-mase ko tu jokka sibawa de nasalaiki. Iya ko naitaki tappa micawa-cawa cadde Nabitta tappa matanna pappeneddingnge, tapi ko meko mite Nabitta lamung nyawana samanna degaga layak ri kualana anu ku degaga mendena nissangi tonna nasitto sisa. Iya narekko melo massempajang. Iyana nakkeda Bilal, nakkeda Nabitta, "Ya Rasulullah, magi sampajang Nabi?" Makkeda Nabitta, "Ko Nabi massempajang, de nasedding mitai mode, de nasedding mitai barasi." Iya, Idi na tu massempajang, engka tau barasi, engka dalani, ero barasi, engka tau tadi. Maderri lalo, engka tau massempajang, Allahu Akbar. Gimana? Tudang mattahaya itu ini dia pala kajian, mau pala kajian, malah sampai. Itu massempajang, ya mana, mana sah. Itu kalau tu kan, ayo pun landa nasi salah. Jadi, bettuanna iyaro sempajang melo ibanggakan lagi manessa dia nakenna. Makanya tapi kayak sempajang sunat. Nangka ya tutup. Nabitta pematu pemalalai kurang. Kemudian, engka to aga-aga parellu ipahang di dalam pelaksanaan ibadah. Apa itu saya juga sempajang di dalam karena Sapaka itu pandita pappikki, apa mazhab makkeda, nigi-nigi tau massempajang, de nassau timunna ko mabbacai, batali sempajanna. Itu, batal, paling itu tau Allah. Allah. De nassa ya. Sapaka pappikki de nassa. Jaji, iyako to massempajang, kero timue. Makkoro sempajang sunna, ya kecuali mancaji makmum, iya, yangkalingami nabaca imangnge, iya na de'na yangkalinga nabaca imangnge, iya na ridi baca. Makkitu, ko to makmum. Iyako to massempajang sunna, mesti kedo iya. Doncilena timue mangkalinga, aja mi naliwa. Allah. Ai, salah tosi ya tu. Itu jadi aja naliwa. Idi mi natimue mangkalinga, Pak, de tosi ya tu, nasara rekko de gaga baca. Makkitu. Ko penedding mi pake de na cocok. Nasaba engka iyana tu ampe sempajang khusus. Ya, tapi biasakan iyaro, Pak, mega tau, Pak, de napahangi. Iya nasempajang mamakko bang. Nangka tu katone ro Allah. Dega mate, makanya subhanallah, subhanallah. Yang penting engka massa'na. Massau-sau. Ya, iya penting ko massempajang. Yang penting dia naliwa. Aja terganggu di tau. Apa makkitu sitongenna ko ibadah ini. Kan itu aturanna. Iya mitu ko garakangnge pabbuai mate. Aja no bahas ya. Mate engkani mariasi, engkani maribanreng, engkatoni mariolo. Oh. Engka, oh. Kemana, yang penting kemana mau dasar ketajaman. Aja na tappa terus si tau de na pada bateta. Yang penting kamu dasar na teh. Bateta sampajatta na tappa decengi. Bangka tau ko pa, ko malai ko ya ma cara ko kandani ko, ko malai. Kata ko dana saja ulo Pak Ustaz massempajang ko ini na pagempa, masigi pagempa. Kak mani. Nasiya rumah, nasa de na matennang pake massempajang, kak magani. Nasa magani, ya, dina taro. Cumi, lebih cuma, lebih cuma. Pura nasa suju ke sini na lolo, ikan ke sini, nasa pura sini, di ke sini lolo. Mana nasa massempajang di sapa aja. Maka, oh, kami memang pendapat makko tu. Takaddi, tapodangi makkeda iya paling-paling tapadapa, engka makko dasarna iya. De ulle iya ko jili. Kenapa tapodangi? Nalala buku agamae. Kan engka metto sahabat kariki ajina metto na masih ragu. Engka sahabat makkeda Nabitta luruskan dan rapatkan saf, tappa ajina metto na jeppe. Engka. Engka to sahabat paling-palingna. Na pada-pada miro. Jaji, iyako de nulle ko palakkai ajewe, iyako makkaji iya ri toli mappasirapa aje. Iyana pura tasorong aje, tanakattangi aje, na ta aje na tau si purai. Pura si suju kasi lolo makko. Awe. Aje na massempajang to dia aje na sappa. Ni. Ka makkiro, paling-paling ina. Yang kedua, naseng ko Pak Ustaz. Iya, ero mani paganggu-ganggunna. Tapi biasa nasi ku mata ya, tapa-tapa tadi mah, maksudnya ini mah, tapa-tapa tadi. Dato, ini salah. Nasaba matosi. Makkedani Nabitta ko massempajang ko ite onrong sujud. Iya ko mattahayyanno, paletteni pakkitammu lokko pajjallomu. Dena lokko pajjallona tae. Ih, salah, pajjallo ke tandita. Mama kuni. Maka ini salah-salah. Makkedani Nabitta to onrong sujud. pakkitang lo pajjello. Iyo, boleh pajjello pada dinding mata. Salah-salah memang ko. Iya, bukan tapi salah ko makitu pajjello kan kita. Memang makoni. Pamega tu tau pak alena salah dan gue protes. Iya, ko makoni tu agama ya tu macam jane kami matu tu macam jane. Dia bisa makna macam jane oke, betul tak petak-petak makon. Jadi salah ko napalini pake salah dia tu ya apa ko ya mau ada dia nak di mana makon di mana ini asal itu ya mau pajjello no pesannya deh. Aja tau rusu ya. Makoni tu ko iya nasaba engka mana modal lele. Iya tomi tu nasaba ko melo immalamana ni kata dere Allah. Ai salah ni joko cili ni na jama cocok dia tu. Engka ni tau na pasigaru. Biasa takbir ni Imam Syafi'i, manakala Imam Malik pakai itu tidak masalah selama dia meyakini bahwa ini dalil yang paling kuat. Jadi itu pada Nabi, nah ini itu gerakan sampai yang dibangun gerakan malaikat itu. Itu ko kita sejarah gerakan malaikat, engka malaikat itu engka itu lagi nurun Nabi tapi itu tuh pada gerakan. Tettong, roko, i'tidal, sujud, tiras, tawarruk, kemudian itu kan itu. Itu ampai nangka malaikat asal Nabi ta mappammula pancaji tettong si tettong-tettong makkiro ri Puang Allah Ta'ala. Nah, iya natu millau Nabi ta Puang Allah Ta'ala. Nah, satujui mani bahwa itu ampai garakannya de to tu nakkeda roko sisa. Engka mi tau roko diatur ko Nabi ta joppa roko mulaka. Palempuri. Iya ko supralaki lakka, iya ko sampai maka dari pataraju wae lakka na kita denda bolo. Iya ko suju ko palempuri tu. Iya makkunrai ko pertama-tama di mamucede. Tak dari itu ko makkunrai ko silampun salengka musi pajaje. Aja nabi wala yasin. Itu. Iya ko suju makkunrai, iya ro pala limanna, maka de to panrita, dena wedding nalapiki care-care. De nawedding. Mesti makkenne nasaba itu anggota sujud de nawedding kecuali uttue napalapa. Tapi iya pala limae engka to panrita de napalapa, mata syadde napalapa. Rupai de to nawedding talapi. Makanya itu cara ilegga ko massempajang itu. Iya namo yasengnge suju, linroe ipasuju, makkeda wajahun, nalai linroe nalatinga, cedde nalatinga, ko dena, iya ko dena rapa maneng, assamo sujuna dena sukku, makkuitu. Ya pangka tau suju linro na batteppa. Kato tau inga na bawang, alena di bawang. Pala lima yang penting makkennai ko lantai. Iya lantai no parallu. Apa maderri sujadana, senne, senne sapa, ya la palapi. Jadi ukiro na itu ampai na makkeda gurutta Imam Syafi'i parapai pala lima, tapi aja na susah lima. Ya makkiro. Jadi tapi engka tommi tau panrita palabai, ina tu ampai perdebatan-perdebatan dalam fikih banyak sekali. Ya kuya sempajang apa decili. Utamana di jamaah, loki mabbere jamaah. Aja lalu terus ya kita. Nah, iya masigi ta bamu barakka loppo tu, ini tu masigi onro barakka. Mega to kita masa. Lagi makanya sempajang makkunrai ko ki bolana, kiega makkunrai makanya sempajang ko ki bolana. Sempajang makkunrai tak bekka dua di mana si tahu. Ini tu makanya apa naurus ko bolana, anu wija-wijana, de nasampa manasung lakkainna, ko lai masigi, onro bola manasung lakkainna. Tapi iya ko, de to nanena to mareppa makkokkomu to, engkana rice cooker. Memang sessa engka mesin cuci. Makanya memang iko pelanggan dispenser. Makanya nyawa makkunrai makkokkoe. Degaga engka lawa makkintiri mani. Mattelepon, bawasika, anu si, degaga. Tapi makurang appalang makkunrai mate tu, Pak, sitetti ba pusa'na makkunrai mitti ko manassuangngi lakkainna, 100 derajat yakka, 100 dosana. Iya, makkokko ada pusa'na. Makanya matanre tu appalang makkunrai ko itu banyak pelayanan. Matanre ada tu, Bang. Masessa ya lalo ko sessa, makkeda Nabitta, siagi tetti wae nasessa e sikuttu malaika milorong. Luar biasa. Manessa hadis sahih. Iko niku masessa kina mesin cuci. Pura pernah ni model wae. Iya, makkedai to panrita iyaro wae napake mancaji bilang mana ya. Iya, ku ikhlas, jadi ku manu, pakai ini, begitu. Jadi, ya, perlu ini makkunrai, pakanjaki, pakanjaki. Nasaba okko mitu suruga makkunrai pelayanannya terhadap suami. Okko tu suruga. Nah, iya tona tu makarejing, iya tu marejing, ri sesena tau de na ikhlas sibawa tau de na sabbara. Nasaba dalam ilmu psikologi memang makkoro, Pak. Saya dia mengikuti kajian Ibu Doktor Saruni itu memang berat. Wanita itu luar biasa. De metona pada roane sibawa makkunrai pancaji. Walaisa dzakaru kal unsa, de metona pada roane makkunrai. Puang Allah Ta'ala metto makkeda. Engka jama-jamanya makkunrai ko jama-jama maccenne-cenne napuji to atu. Massessa mappel, massarring, massessa mappel, matu iya. Puru, tapi manyameng makkeda tudang manyameng. De na mapedding lakkenna tu makkunrai ko makkeda tudang. Ena pura palenna pane nakkeda mala ko nya pura makkeda palenna mala ko nya makkeda si mala makkeda. De na mapedding lakka. Iya rane kedua makkeda tudang, mapedding lakka, tudang menyerah tadi makko. Maka nasaba pinggulnya tidak lebar. Iya makkunrai diciptakan dilebarkan pinggulnya, makanya namo ka 10 makkeda tudang de na passa uttuna tu. Karena memang kekuatan dari situ diciptakan oleh Allah. Iya mane jadi tasuro jadi tudang. Kenapa tasuro makkeda mala konyongi? Nah, tudang si tena tasuro si makkeda mala kaca. Tudang itu de na toko itu. Makkalolo mending. Kurai memang karena tidak bisa. Pinggulnya dikecilkan. Tapi dia kuat berdiri menopang tubuhnya. Makitu, iya makkunrai itu tudang 3 jam, de na marigaga. Namu tudang 3 jam itu na marigaga. De na matakko makkunrai ko tudang 3 jam, magai nasaba pinggulnya lebar, tidak sakit, de na matakko lakkenna. Iya ruane sidala jam itu dalam waktu pangalai lima. Makanya disuruh maddondo anak-anak. Lima ni manne na dondo anak-anak de na tinro, juni malah tagulo ngaji na manne. Ini udah tudangi. Dan di situlah perbedaan yang diciptakan oleh Allah. Makanya syukur dia, syukur. Dan kemudian yang terakhir, si Jannah. Iyaro sempajangnge, Pak Bu, iya tomi tu mancaji goncing suruga. Bettuanna iya, makkeda te goncinna suruga, engka tu goncinna yakkatenni ko tu massempajang, iya tomi tu bedakan sibawa tere Islam. Yang membedakan antara Islam dengan non-Islam hanya sholatnya. Kemudian yang ketiga, iya gonci iya tu sempajangnge ulunna sininna pakkasiwiang. Makanya makkeda Nabitta, iya matu ko suruga munri utanrai ummakku nasaba sempajang. Sempajang. Maga iko engka tau pada makkeda ulunna. Maga ko engka tau mali na dega ulunna tatanrai. Jadi bisa tanrai. Ko aji ni bawa dega, makanya tau dena sempajang bisa tanrai Nabitta, kita nyammakku. Iyanatu ampai tau massempajang tau itanre ko Nabitta. Pai pallai sematu. Iyanatu ampai makkeda tajami, aja lalo tacapa-capai. Pai di makkunrai tatamutta uleng-uleng. Iya ko pole iyaro tamue lampu merah, iyana lampu hijau sempajang masija. Aja ditunda-tunda aja tak ada maja. Pi aja, madosa itu aja. Itu penting. Pak mega makunro itu. Kemudian yang terakhir, saya hanya ingin kasih doa. Kemarin saya ketemu dengan Gurutta Kiai Khalid Hasan di Jombang, di BPL Hidayah itu. Engka paddoangenna malaikat Jibril itu naddereng Gurutta, dan itu paling bagus kita baca. Engka nengka Nabi Sulaiman, Pak Bu. Tudang moko kadera kerajaan, duduk di singgasana kerajaannya, nengka anging pole leppui nara buang. Tokko Nabi Sulaiman makkutana, makkeda, "Niga?" Makkeda, "Saya adalah Rihil Ahmar. Saya adalah angin yang diciptakan oleh Allah. Ya, kuliah tamu kuingatna na appona Adam, pas massu dara bolong kuingat. Ya, kuliah tamu ko coccona, lupa ingatan, jangan. Ya, ko tamu ko watakkalena setahun." Kemudian di situ Nabi Sulaiman makkeda, "Meka tunuko." Kemudian dia mengatakan, "Tidak bisa. Allah menciptakan aku kekal sampai kepada umatnya Nabi Muhammad." Makkeda Nabi Sulaiman, Kalau begitu saya bermohon kepada Allah. Millau doang, jangan Engkau timpakan angin ini kepada anak cucu, kepada umatku. Ya, itu kan, makanya dia itu gak sejarah Muhammad dulu dan kena stroke. Karena itu doanya Sulaiman. Tapi umma'na Nabitta tu nakenna. Tapi millau doang tu Nabitta. Makkedani Nabitta, "Ya'ti zamani min akhir min ummati," cappa'na matu, engka zaman matu, cappa'na zaman e, ummakku paccappurengngi nakenna tewang. Nadapi makkokkoe. De tu gaga tau dulu nakenna stroke, ya to mana tu makkokkoe nabilang. Karena itu kita sudah memasuki akhir zaman. Iyatu nillau doang Nabitta nasaba Husain tu nakenna sitongenna, appona Nabitta tu nakenna. Iyatu nillau doang nasaba Jibril engka pole malengngi makkeda nalai deceng nakennai appomu Muhammad. Kene de nakennai de gaga iya pabbura mualai. Tapi de tosi nacoco yabburang, iya ko makkeda Jibril, nigi-nigi baca iya paddoangengnge namo cicemmi nabaca dalam seumur hidupnya, de nakennai lasa jari, de to nakennai penyakit darah hitam, de to nakennai stroke. Tapi tidak bisa dipakai untuk berobat. De bisa dipakai mabbura, Pak, Nabitta pura napakai. Hanya dipakai untuk mengantisipasi diri kita. Tapi engka syaratna, de nawedding tu matinro i monrinna assara lettu issa. Itu syarat. Nasaba itu ta, itu ta stroke e, Pak, angin itu kena. Angin sitongenna itu rihil ahmar asalnya. Dan itu ada di masa Sulaiman. Makanya naparuruttu Nabitta, Jibril yang mengajarkan doanya. Jadi, apalah itu? Muncul, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Itu baca. Tambah lagi. "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Itu doa yang diajarkan oleh Jibril kepada Nabi. Jibril mengatakan, "Ajarkan kepada umatmu, siapa yang membacanya walau hanya sekali, maka dia tidak akan ditimpa darah hitam, tidak akan ditimpa penyakit gila dan juga stroke." Nah, itu napakai to panrita. Ya, ko de tahu sabar lagi. Engka sambutan, Pak? Ada, ayo, ayo, ayo. Saya kira, iya, narupa mulongi, mamagi-magi, napabarakai Puang Allah Ta'ala.